Bro Son Hmar Show thlirtu le ngaithlatuhai popo in rengin chibai. Nitina chanchinthar ei suklanghai in lo ngaithlak pei theina dingin hi channel in la subscribe naw ni chun lo subscribe dingin ei hung ngen a. Chun video hai a tam thei anga mi lo share pek dingin ei hung ngen sa bawk a nih. Vawisun September ni 14, Ningani a nih a. Chanchinthar lo ngaithla nawk ei tih. Manipur buoina le inzawmin September ni 14 vawisun khan security force hai chun dappui an nei nawk. Security force hai chun vawisun khan district dang dang hieng Thoubal, Imphal East, Imphal West, Kakching le Kangpokpi hai dappui an nei nawk a. Thoubal district-a ralthuom pakhat dap dawk niin Kangpokpi district-a bunker an suksiet a nih. Tuchen hin Manipur sung phairam le tlangram district-a hai checkpoint 128 siem a ni ta. Buoinaa inhnamhnawi mi 1853 hai khuokhirin an um ta bawk a nih. India rama rorelna insang tak Supreme Court chun retired army officer Colonel Dr. Vijaykant Chandji laka FIR thelut a ni le inzawma Dr. Vijaykant Chandji chu iengkhawm law lo ding le thu indonnahai nei lo dingin Manipur Police thu a pek. Sipai officer chawl ta hnung hi a lekhabu ziek The Anglo-Kuki War, 1917 to 1919, Victory in Defeat leia a laka thubuoi thelut a nih. Dr. Vijaykant baka hin Supreme Court chun Professor Henminlun khawm Manipur Police hai man ding laka inthawk hin a hum a. Professor Henminlun hi mi theida zawng ṭawngkam a sak suok leia thubuoi siem khum a nih. Zanita Manipur buoina chungchang Supreme Court-a ngaituo a ni huna hin tlangmihai chu vauna leiin an aia ngir ding dan hre mihai an inlang nuom naw leiin mania zuolko el an ni thu Supreme Court-in hriettir a ni a. Chief Justice of India, CJI DY Chandrachud chun Colonel Retired Vijaykant Chandji le Professor Henminlun hai pahni chu Manipur High Court hmaa an aia inlang nuom dan hre mi an um naw leia thawluina hmanga rinum an tuor ding laka inthawk ṭhangpuina zawng a ni ti inkhamna affidavit pe lut dingin an hriettir a. CJI chun Supreme Court-a zuolkotu hi retired colonel a ni leiin venghim a ṭul thu a hril. A lova nu thattu court-in a hrem. District Additional and Session Judge Champhai Selvi Zomuanpui Ralte chun ram an riknaa a lova nu thattua an intum Chingsian Zovi chu thiem naw inchangtirin kum 10 jail intang ding le pawisa cheng 5000 chawi dingin a hrem. Nikum kum 2022 February thla khan Chingsian Zovi Zonunmawi tia ko Khawzawl Zuchhip Veng le a lova nu Catherine T Biaksiami chu loa hme ding la dingin an rik a. A zinga hin Chingsian Zovi hin Khawzawl Police Station-a misuolin an sukbuoi thu le a lova nu Catherine T Biaksiami chu ṭua khit dein an zamsan tiin a report a. Police hai hin ṭu an tlung chun Catherine T Biaksiami chu thiin an hmu a. Hi thil tlung dan vela hin ringhlana leiin Chingsian Zovi chu thu indon chieng dingin police hai chun an man a, police hai hmaa hin a that a ni thu an puong a nih. Thil um dan chi dang dang court-in a enfie hnungin Chingsian Zovi hin tum reng ni lo, a zu inrui leia a lova nu vangduoi pala a that a ngaiin IPC section 304 hnuoia thiem naw inchangtir a ni a. Hi baka hin police hai kuoma khel a hril leiin IPC section 182 hnuoia thiem naw inchangtir a ni bawk. District Additional and Session Judge Selvi Zomuanpui Ralte chun kum 10 sung jail intang ding le pawisa cheng 5000 chawi dingin a hrem a. Pawisa a pek ding hi a pek tlak thei naw a ni chun thla khat dang intang sang a tih. Serchhip District Scout and Guide President dingin Serchhip DC lak lut a nih. Vawisun September ni 14 chawhma khan Serchhip DC David Lalthantluanga chu Serchhip District Scout and Guide President dingin lak lut a ni a. Hi puola hin function ursun tak el Serchhip DC Conference Hall-a hmang niin Serchhip DI PRO Lalnunmawii khawm lak lut a nih. David Lalthantluanga chun Serchhip District Scout and Guide President dinga an lak lut chu lawmum a tiin, a ta dinga malsawmna ropui tak a ni thu a hril. Bharat Scout and Guide hai chanchin hrilin, DC chun British hun lai deia indin ta, kum 1950 inthoka mumal taka India rama hmang a ni dan le sulhnung hriet zing tlak tam tak an maksan ta thu a hai hrilin, thil ṭha thaw dinga indin a ni angin Mizo hnam le society le khawm an mil a, a YMA hle niin ka hriet, DC chun a tih. Serchhip District-a thaw ding tam tak an nei, student naupanghai khawm an phur ta hle a, hieng thaw dinghai hi an sukpuitling thei ngei khawm a beisei thu a hril bawk. Bharat Scout and Guide Mizoram State Secretary Pu Lalngilneia Kawlni khawmin Mizorama hin movement an fepui dan le ṭhuoitu an inenkawl danhai hrilin, Bharat Scout and Guide chu tlawmngai pawl inchukna ṭha siem le inchuk laihai suk hmasawntu an ni a, thil ṭha thaw dinga beisei an ni thu a hril. Serchhip District Secretary CVL Hruaia khawmin Serchhip District sunga hma an lak dan le an hmabak danghai hrilin, Chritia camp le campfire hai khawm neipui an tum thu a hril. Tuhin Serchhip District huom sunga Bharat Scout and Guide Unit pasari a um mek a nih. Sialkaltu Party Ṭhangruol India Public Meeting hmasa tak Bhopal-a nei ding. Congress hmalakna hnuoia India ram Sialkaltu Party inzawmkhawm han an indin Indian National Developmental Inclusive Alliance, INDIA chun indin a nia inthawk mipui kokhawma pungkhawmna nei hmasa tak first public meeting thla thar October kar bul tieng hin Madhya Pradesh khawpui Bhopal-a nei ning a tih. Mipui inkhawm nei ding hi zani Nilaini India Bloc Coordination Committee inkhawmin a rel a nih. Sialkaltu Party inzawmkhawmhai thusuokin a tarlang danin, mipui pungkhawma inkhawmna nei huna India rama fak le dawn man kaisang hrat dan, ṭhalai sin nei lo pung hratna san le BJP fak ruknaa an hnam hnuoi danhai khekpui ning a tih. Zani New Delhi-a Nationalist Congress Party, NCP President Sharad Pawar-in a member 13 umna Coordination Committee inkhawma chun kum thar 2024 Lok Sabha inthlanga seat insem dan ding thu khawm an rel sa bawk a nih. India-a Westlife an hung ding. Irish band inlar em em Westlife hai chu India-a hungin khawpui pathuma concert an nei ding. Westlife-in The Wild Dream Tour an nei mek a, ram dang dang an sir ding laia India khawm ṭhangin India rama khawpui pathum Mumbai, Bengaluru le Delhi hai an concert ding. A hmuna en ve tumhai ta ding chun ticket lak vat ṭhang a tih. India an hung hun ding hi November a ni a, BookMyShow Live haiin an lo buoipui an ta, November 24 khin Mumbai concert nei an ta. Hi zoa hin November 25-a Bengaluru le November 26-a Delhi hai concert sunzawm an tih. An hla inlarhai Swear It Again, If I Let You Go, Uptown Girl, Hello My Love le an special edition album Wild Dream ti hlahai an sak ding a nih. Westlife chun India hi kan lungrila hmun poimaw tak a chang hlak a, tour kan nei thei ding khawm hi kan phur takzet an tah, tiin India an hung ding thu phur takin an hril. The Wild Dream Tour hi nikuma inthawk khan UK-a nei an ta a, London-a stadium hmingthang Wembley Stadium-a khawm concert-a ṭhang mipui an bit vawng. UK baka hin Europe, North America hai fangin China le Middle East haia fein South Africa-a inthawkin India an hung lut ding a nih. Westlife hi kum 25 liem ta khan Nicky Byrne, Kian Egan, Shane Filan le Mark Feehily haiin an indin a, khawvela band lar le hlawtling pawl tak an nih. India-a tour an hung nei ding ticket hi BookMyShow chun September ni 17 zan tieng dar 4 inthawk hin zawr suok ṭan an tih. The Commission of Inquiry chun Imphal le Delhi-a Manipur buoina chungchanga mipui ngaidan ngaithlakna an nei ding. The Commission of Inquiry hi Home Minister Amit Shah-in May thla tawpa Manipur kanna a hang nei zoa kha June thlaa indin a nih. The Commission of Inquiry-a hin sawrkar hlungpuiin a iruot member pathum an um a nih. Member pathumhai chu Guwahati High Court-a Chief Justice ni lai mek Ajay Lamba le retired IAS officer le retired RPS officer hai an nih. The Commission of Inquiry hin Manipur buoina chungchang hi a sui zing a, a head office Imphal le a camp office Delhi-a mipui ngaidan ngaithlakna hun a buotsai ding a nih. Manipur-a rorelna khawl chel lai MLA 18 hai chu minister pahni inruoina hnuoia zani Nilaini khan Manipur suoksanin Delhi an pan a, Prime Minister Narendra Modi le Union Home Minister Amit Shah hai inhmupui a, Manipur buoina an rang theia rel fel dinga tur an tum. Manipur Education Minister T Basanta Kumar le Social Welfare Minister H Dingo hai keihruoina hnuoia ruling MLA 18 hai hi Delhi pana inthawk dawk an ni a, zani chawhnung tieng khan Imphal Airport-a inthawk an vuong suok a nih. Liem ta September ni 11 khan Manipur-a ruling MLA 23 hai chu Manipur ram inpumkhatna venghim dingin an intiem kam a, hi le inzawm hin resolution tlakin sui an keikhum. Manipur Youth Affairs and Sport Minister Govinda Konthoujam chu Delhi-a hin a lo um ta zing a, MLA 18 hai le inhmu pawha sawrkar hlungpui tienga ṭhuoituhai inbiekpui an tum a, an thutiem ang ngeia Manipur inpumkhatna suksieta um nawna dingin sawrkar hlungpui ṭhuoituhai an inhmin a tum a nih. Tuikual vadung lienin a len Pu F Lalhmingmawia hmu a la ni naw zing. Tarik ni 12 zan ruosur nasat leia Aizawl Dinthar Veng mi kum 54-a upa Pu F Lalhmingmawia Tuikual vadung lienin a lak chu vawisun September ni 14 chen khawmin hmu a la ni nawh. Thudongnain a tarlang danin Pu F Lalhmingmawia zawngtuhai Ainawn, Maubawk, Lawipu, Sairang, Sairang Sinhmui le Sairang Dinthar Branch YMA hai chu inṭhe darin an hum sung seng le hmun ringhla um deua hai zawngna sin thawin mi 300 vel inthawk suokin CYMA, CDRT bakah First le Third MAP, SDRF member iemani zat zawngna sin thaw dingin an inthawk suok sa bawk a nih. Mi inphal dang danga inthawkin thilpek an dawng zing bawk a, hi chanchin ei siem lai chen hin hmu a la ni naw thu ei dawng. Ngai po kha ei hung suklang thei hai chu a nih a, thlirtu le ngaithlatuhai po po chunga lawmthu ei hung hril a nih.